täna oleme veel jõudnud sammu võrra lähemale sellele, et siit Paljassaare tööstusalast saaks tulevikus avalik linnaruum, kus siis suurte kaubalaeva tasemel hakkavad seilama jahid, väikelaevad ja isegi ujuvsaunad. Nimelt on Transpordiamet pika menetlusprotsessi järel vabastanud Tallinna sadama Paljassaare sadama pidamisest ning kannud selle üle nüüd osaühing Hundi peale, mis kavatseb Põhja-Tallinna mereäärsetele aladele Eesti esimest kliimaneutraalset linnaosa. Paljassaare sadamast saakski Hundi pea kohalik avatud sadam kohvikute, väikelaevade ja promenaadiga. Promenaad on plaanitud 3,8 kilometrit, ehk siis terves ulatuses ja et inimesed saakski, noh, see ongi hästi suur osa kogu sellest, et merel avatus on, ja et sa saad liikuda ühest otsast teise vabalt ja sealt me ka plaanime tegelikult mitte ainult oma ala, vaid me vaatame, kuidas see hästi ühilduks siis ka Noblessneriga, kuidas ta teise poole, näiteks Beckeri poole võiks ühilduks.